إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, 236-гӀа, 236-гӀа аят. Цхьаболчарна моьтту, дукхахьолахь керста наха дуьйцу иза, ша бакъ доцучушехьа. Бусалба дин шарӀ иза стаг верий, куьг даккхарий, тӀулгаш тохарий, корта баккхарий, гӀажмаш еттарий ду, эцунна тӀехь саца а дой, и ду, и къиза шарӀ ду, олий, иштта цхьа ирчий, къизий гойту бусалба дин керста наха. Амма шарӀ иза цхьа шеко яц, хӀума лачкъийча куьг доккху, тӀаккха зина лелийча нагахь санна цуьнан шен бехкамаш кхочуш хилла тӀулгаш туху, тӀаккха бехк боцуш стаг вийнехь цигахь шен бехкамаш кхочуш хилла и чӀиран вен а воь. Амма и хилла Ӏаш дац шарӀ. ШарӀ иза стаг дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, и валлалц цунна тӀехь лелаш долу ахкамаш ду. Масала, адам дуьнен чу долу, хӀун до цигахь? И адаманна Ӏакъикъат доь, аьлча Дала хаза могуш дика хьаваларна, цунна тӀера гӀурбан, сагӀина Ӏакъикъат доь, кӀант валахь ши устагӀ, йоӀ ялахь цхьа устагӀ. ТӀаккха цунна цӀе а туьллу, тӀаккха и бусалба динехь кхидӀа кхиа а во. ТӀаккха доцца аьлча, бусалба динехь зуда ялош шен доьшуш дӀа ду, цигахь лелош шен ахкамаш ду, йохкар-эцаран шен ахкамаш ду, хӀума юхкучу хенахь иштта хила деза, оьцучу хенахь иштта хила деза, хӀара бехкам бу, дӀаялар, схьаэцар, тӀаккха юхкуш йолу хӀуманна шен бехкам бу, тӀаккха зуда ялаяр, зуда йитар цуьнан шен бехкам бу. Аьлча цхьа хецна хӀумаш дац уьш. ХӀоранна шен-шен хӀумаш ду. Зуда ялочу хенахь хӀара иштта хила деза хьуна, хӀара иштта хила мегар дац хьуна. Зуда юьтучу хенахь хӀара иштта хила деза хьуна, хӀара иштта мегар дац хьуна. Эцу кепара хӀума оьцучу хенахь хӀара иштта хила деза хьуна, хӀара иштта мегар дац хьуна. ХӀора адамо деш долу хӀума, цуьнан шен мегаш долуш, мегаш доцуш, хила дезаш, хила йиш йоцуш долу хӀумаш долуша, иштта ду шарӀ. Керста наха ма гайтара, хӀума лачкъийча куьг доккху, нах бойу, иштта ирча ду и шарӀ, и мегар дац, и дезаш дац, и дезар дац, и хьалхалера хӀума ду бохуш долу хӀума, иза шарӀ хаза долу, эрча доккхуш ца доьзуьйтуш хӀумаш дуьйцу керста наха. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшат ялийна, Дела реза хуьлийла цунна. Иза дуккха жима йолушехь ялийна цо. Цо ялаяр бахьана хӀун ду? Керста наха йогӀу, цунна Ӏиттарш ярхьама, жима йоӀ ялийна цо олий, Ӏиттарш йо. Амма цо и ялаяра инзаре доккха хьикмат хилла цуьнан. Жима зуда ялаярхьама я жимачуьнца ловзархьама ялийна яцара цо иза. И бакъ дац. Иза цӀа далахьа, жима хилча, кхидӀа доьзал чохь муха Ӏан беза, муха кхиа беза. ХӀун цу юкъахь мегар ду, хӀун мегар дац, и чохь ца хилча хуур дац. Амма цуьнан кхидӀа болу зударий баккхий бу, уьш ша дукха бехар бац. Амма жима зуда, иза цӀа далахь, Дала мукъ лахь, дуккха ехар ю, цул совнах дика хьа а лоцур ду. Аьлла, бусалба дин ша дӀаваьллачул тӀаьхьа доьзалехь лелаш долу хӀумаш дуй, стаг зудий муха хила деза. ТӀаккха кхидӀа лийчар, Ӏар, вахар чохь, и ша долу доьзалехь хуьлуш долу хӀумаш дуй, ца хиъча, ца йиш йоцуш долу хӀумаш. Уьш а Ӏайшатин, Дела реза хуьлийла цунна, довзийтархьама, цунна девзинчул тӀаьхьа дӀадийцийтархьама кхидӀа умматанна, и хьикмат цхьаъ ду царах, и ялаяр цо. Жима зуда ялаярхьама, цуьнца ловзархьама ялийна яцара цо. Цхьаболчара цунна Ӏиттарш еш и дийцахь, иза а керстанал долу дела шайгахь дуьйцу. Цундела дукха долу хьадисаш, дукха долу Ӏилма доьзалехь муха хила дезаш долу дуьйцуш долу, иза Ӏайшата дуьйцуш ду, Дела реза хуьлийла цунна. Стаг зудий иштта хила деза, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац, доьзал иштта кхио беза, иштта мегар ду, иштта мегар дац, иштта кхидӀа. ХӀунда аьлча иза даиман цунна уллехь хилла, дика хьа а лаьцна, дуккха яха а яьхна, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа. ТӀаккха масийтта итт шарахьа цо иза шена Ӏам долу и Ӏилма элчан уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏилма кхидӀа асхьабашна схьадуьйцуша, иштта вайна тӀе хьадеана ду иза. Цундела Къуръано зуда йитар дуьйцу, зуда ялаяр дуьйцу. Ӏар, вахар дуьйцу, валар, вахар дуьйцу, дуьне, эхарт дуьйцу, жоьжахати, ялсамани юьйцу. И шадолу хӀума Дала массо а хӀума коьрта а долуша, оьшуш а долуша адамна дуьйцуш ду. Хьалха заманахьа муха хилла хьуна аьлча, къурайшара хӀун деш хилла? Зуда яла а йой, юханехьа зуда юьтуш хилла, юха цуьнан Ӏид бохург иза, и зуда Ӏайеш йолу хан ю, маре а ца йоьдуш. Юха и шен хан чекхъяьлча, маре яха йиш йолуш. И цуьнан хан чекхйолучу хенахь юха схьаялош хилла цо. Юха йита а юьтий, юха цуьнан хан чекхйолуш схьаялош. Цу кепара и зудчух шена зуда а ца еш, я и паргӀат а ца йолуьйтуш, кхечанхьа маре яха, и зударий хьийзош хилла цара иштта. Иза цара бӀозза юьтуш хилла, ши бӀозза юьтуш хилла, доза доцуш. Ялош, юьтуш, юханехьа хан чекхъяьлла, юха схьаялош. Дала и хӀума, ислам дин юханехьа карладаьлла схьадеъначул тӀаьхьа дӀадаьккхина. Дала боху тӀаккха: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. И хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна стаго, цӀийндас, чӀагӀо яхь, шен зудчуьнца ша хьоьца хир ма вац аьлла, цуьнан бакъо яц и чӀагӀо биъ баттал совнах яккха, боху Дала. Биъ баттал совнах яьккхинарг и чӀагӀо цо йохор ю. Хьалха ас хӀинца ма-аллара, чӀагӀо йой, и зуда я юьтуш ца хилла, я дӀахоьцуш ца хилла, схьаялош, цуьнах ловзар деш хилла цара. Зударшаха ловзар деш хилла цара. Цундела Дала боху, нагахь санна аша чӀагӀо йинехь, зудчуьнца хир вац аьлла, хьан яц бакъо Ӏан биъ баттал совнах. Биъ бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, и цуьнца хӀетте а ца хилахьа, тӀаккха хӀун дийр ду хьуна аьлча, цу зудчун бакъо ю, шена а къедега ша йитийта, нагахь санна эцу стаго ца йитахь иза. Къедо и цуьнга, я хьайн хӀусамненах, хьайн хӀусамнана, я хила ма-еззара, цунна тӀе а воьдуш, ша Ӏе эр ду, нагахь санна цо хӀан-хӀа алахь, тӀаккха къедо цунна лаахь а ца лаахь а и зуда юьтур ю. Цо хьукам ара а даьккхина, и зуда хьан долахь яц аьлла, цул тӀаьхьа кхуза и цӀанъеллачул тӀаьхьа шена кхечунна, шеца хила ма-везара хуьлучуьнга маре гӀур ю иза, шена луучуьнга. Доцца аьлча, и зуда хьийзаяра шарӀо дӀадаьккхина, хьалха иштта хиллехь а. فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Амма нагахь санна и тӀеверзахь, тӀаккха АллахӀ къинхетаме ву, гечдеш ву, боху Дала ша. Амма нагахь санна ша йина йолу чӀагӀо йоха цо яхь, тӀаккха цо каффарат лур ду. И каффарат я 10 стагана цо яам лур ю, я 10 стагана цо тӀедохар лур ду, я цхьа стаг лай мо ваккхур ву цо. Иза шен аьтто бацахьа, цо хӀун дийр ду хьуна аьлча, кхо марха кхобур ду. Доцца аьлча, стеган бакъо яц зуда хьийзая. Юьтуш, дӀайохуьйтуш, юьтуш, дӀайохуьйтуш, цуьнах ловзар дина. Иза цхьаннеха йоӀ ю, цхьаннеха йиша ю, доцца аьлча, цхьаннеха кхиа а йина, са а гатлуш, са а хьийзаш, цуьнан аьтто бакъо хила а лууша, иза цхьамма наха кхиийна адам ду. Цунна тӀе харцо лело мегар дац, хӀунда аьлча и харцо эхарт дийнахь хьуна а схьа а йогӀур ю. Цундела зуда ялийнехьа, и кхаба ма-еззара кхаба, амма хьо цу тӀехь хӀетте а реза вацахь, тӀаккха яхийта ма-еззара и дӀаяхийта. Амма цуьнах ловзар ма де, боху Дала. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Амма ша битина болу зударий, وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Амма нагахь санна хӀетте а зуда йита лаьий, зуда йита лиъкх, тӀаккха АллахӀ ша хезаш ву, и муха шуна йита лаьа. Иштта хууш ву, боху Дала, шу дегнашкахь мел хӀун ду. Доцца аьлча, и зудчунна цунна харцо ма лелае, бакъонна тӀехь чекхдовла, ша дерриге хууш ву шуна. Аша муха ялайо, муха юьту, аша цу зудчунна лелош дерг харцо ялахь, ша шуна цуьнах бекхам бийр бу эхарт дийнахь Ӏазабаца. Нийсо ялахь, тӀаккха шуна дика чӀагӀо бекхам бийр бу. И зуда, иза адам ду, ша кхоьллина, цунна ша шайн шуна яийтина йолу нийсо, цу нийсонца чекхдовла шу, боху Дала. Хьайл и лахара хетий, хьайл и гӀийла хетий, хьо стаг хетий, и зуда а хетий, цунна зулам ма леладе, боху Дала. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Ткъа ша битина болу зударий, уьш ша хьоьжуш хир бу боху Дала кхо къуръ. И къуръ иза зуда цӀанъялар ду. Вай къомехьа зуда йита хууш нах ба бац, деш нах боцург. Вай цӀахь муха до, вай къомо муха до. ХӀан, реза ма ца дӀайолу ас хьо йита. Йитина дӀаяхийта цо иза. ТӀаккха и цӀена ю яц а ца хаьа, тӀаккха цигахь цхьа а теш ца хуьлу. Дукха болу зударий, шаьш битина бу моьттуша, цӀийндена, зудчунна шаьш битина бу моьттуша, битина а боцуша, кхечанхьа маре оьхуш бу дуккха, шайгахь Ӏилма ца хилар бахьана долуша. Ша юьтуш йолу зуда, цуьнан бехкамаш бу. Дуьххьара и зуда цӀена хила еза. Ламазанна дуьххьара зуда цӀена хила еза. ШолгӀа цигахь зуда ялош шиъ теш хуьлий, эцу кепара зуда юьтуш хила веза шиъ теш. Шу шина тешана хезаш волуш хӀара хьенех ва минех ас сайн зуда юьтуш ю аьлла. Иза а вай а дӀайолу цӀа гӀо, хьо йитина ю. И аьлла чекхдолуш дац и, Дала иштта магош дац иза. И зуда нагахь санна йита воллуш валахьа, Дала муха боху меттахь? Иза цӀена юй хьажа, и цӀена юй, тӀаккха шиъ теш хӀоттавай, ас хьо йити ала. Айхьа дуьйцург хӀун ду хууш, оьгӀазвахана а воцуш, мелла а воцуш, хьераваьлла а воцуш. Айхьа хӀун дуьйцу, хьайга хӀун дуьйцу хууш, кхеташ волуш хьо. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Мегаш ма дац цу зударшна а, иштта хьанал дац царна, шаьш битинчул тӀаьхьа шайн кийрахь Дала кхоьллина доьзалхо валахь, и къайлавахь. Иштта хийла зударий хуьлу, шаьш дитина цӀа дахийтича, ша доьзалхо чохь ю яц, къайла а доккхий, я и доьзалхо дӀавоккхуш берш хуьлу, цхьа наггахь бакъдерг аьлча, и къайлаха доьзалхо ван вай, и кхиош верг хуьлу дена хаа ца хууш. Я цигара дӀа а воьдий, кхин хьолаш нисло, кхечуьнга маре а йоьдуш, доцучунах волу доьзалхо кхечунна а веш. Иштта хьолаш хуьлу. Иза ша дерриге АллахӀ Дала хӀокху меттехь хьарам деш ду. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Эцу шайн кийрахь Дала кхоьллина волу доьзалхо цара къайла ма хьойла, нагахь санна уьш балахь АллахӀах а, эхартах а ийман диллина, оццул чӀогӀа Дала и хадош ду. Эс шаьш бусалба ду бохий боху Дала цу зударшка. Эс тӀаккха къайла ма хьойла, шаьш дитинчул тӀаьхьа а, я оьгӀаз дахана а, я зулам деш а, шайн кийрахь кхоьллина болу доьзалхой, уьш къайла ма хьойла эш. Хьо доьзалхочух елахьа, хьо доьзалхочохь ю аьлла хоуьйтийла ахьа, хьо йитина волчу хьайн цӀийндена боху Дала. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Амма иштта церан майрошан, церан бакъо ю, нагахь санна шайна лаахь уьш бух берзо. Цигахь хьал муха ду? Зуда, масала, йитах, иза цӀа яха йиш йолуш яц кхузза цӀанъяллалц. Вай и зуда йитча цӀа йогӀуьйту сиха, дӀайолу хьайн цӀа олий. ХӀин ас хьо йитина цӀа дӀагӀо. Дала иза хьарам деш ду. Йитина йолу зуда цӀа далахь юьтучу хенахь цӀена хила езаш ю иза, юха кхузза цӀанъяла езаш ю иза. Иза шен цӀийнден чохь цӀанъяла езаш ю, цу хӀусамехь. Кхечанхьа дӀа, шен цӀа а яхана хила йиш йолуш яц иза. Дала хьарам деш ду и кхузехь. Кхечанхьа вай цу тӀе кхочур ду. Цундела, амма эцу хенахьа и кхузза цӀанъялле, шена лаахь схьаялор ю цо, ша йитинчул тӀаьхьа. Амма схьаялош елахьа, цо шина теше эр ду: «Ас хӀара сайн зуда йитинера, амма со хӀинца хӀара схьаялий ас», аьлла, шина теше. Амма и кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа, кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан и бакъо хир яц схьаяло, юха мах беш шен бен, хьалха ша зуда ялош хилларх тера. Юха мах беш хила, хьалха муха мах бира цо дуьххьара ша и зуда ялош? Иштта бен и схьаяло мегар долуш дац цо. Ша эцу кепара цунна тӀе зало дахьа йиш яц, масала, стаго зуда йитина, цо цхьа оза йитина я шозлагӀа йитина иза. И кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа тӀаккха дуьххьара зуда ялош санна ялор ю цо, и нагахь санна схьаялош елахь. А вай нохчаша юха а муха до? Масала, зуда юьту, ша йитарций и цӀа йогӀуьйту. Масала, шо а долу, и масийттаза цӀанъелла хуьлу, шо а долу, ши шо а долу, важа маре яхаза ю, схьаяла ю олу, юханехьа, ши зуда хьаяийтахьара аша олу, юха зуда хьаяла ю. Иза иштта дола йолуш яц. Иза схьаялош яц хӀинца. Иза хьалха санна мах беш яло езаш ю иза. ХӀин ас хьо схьаяла ю аьлла, цӀа маца хьан дола хиларх, и юха хьайна ас схьаяло йиш йолуш яц иза. Хьалха санна мах бина бен, нагахь санна йитина хиллехь иза. Кхуза и цӀанъеллачул тӀаьхьа. Амма нохча юха ас хьо схьаяла ю аьлла, цӀа маца цхьа оцу дола хиллехь, кхин цӀа долар йолуш йоцуш санна иза. ТӀаккха кхидӀа церан доьзал хуьлу, шадолу хӀума, иша къотӀалгӀа хуьлу церан. Иза нохчаша чӀогӀа атта лелош ду и хӀуманаш. Уьш мегар долуш хӀуманаш дац вай дуьненан кийрахь. Йита а юьтий, юха олу ас, кхетийта. Зуда юьту хьо ас йитина олий дӀайогӀуьйту. Хийла ду и хӀумаш, хӀинца а хууш долуш. И зуда шен цӀа дӀайоьду, маре ца йоьдуш, и шара Ӏаш хуьлу, шина шара Ӏаш хуьлу, эха шара Ӏаш хуьлу. Кхуза цӀанъеллачул тӀаьхьа, йитинчул тӀаьхьа, и зуда хӀокху стеган долар йолуш ю. ТӀаьхьа юханехьа цхьаберш юха хьаьвзий, цу юкъахь доьзалхо волуш хуьлу, воцуш хуьлу, бераш ду, хӀара ду, важа ду, хьаялехьара олий. ТӀаьхьа юханехьа дика ду хӀета, дуьлайш тӀаккха схьаялайша олий, схьаяла вукхара схьаяйта. Амма и зуда долар яьлла ю. И схьаялош далахь шу, и зуда юханехьа мах беш схьаяло езаш ю. Аьлчи, шиъ теш хила веза, вали хила веза, урдо а дала деза, доцца аьлча, ахь дуьххьара и зуда муха ялийнера? Иштта ялийна хила езаш ю. Амма вай хӀун до, я маьрйиша, я марнана, я йоккхин йогӀийти, хьан дило хӀета хьаялаьнша аьлла. Хьаяла йо иза до, байн етт карабин хьан муха балор бара, эцу кеппара, кхин мах боцуш. Иштта мегар долуш дац, Делан хьукмо и хьалам дина ду, кхидӀа уьш вовшах а бетталу, церан доьзалш хуьлу, юха дӀайоьдуш хуьлу, ца йоьдуш хуьлу, доцца аьлча кхидӀа лелош дерг хьарам хуьлу, нахаца лелаш хуьлу, кхидӀа церан мах ца беш цара динехьа, кхидӀа церан хуьлуш болу доьзал къотӀалгӀа хуьлу. И шадерриге Делан хьукам лар ца дархьама. И масала, хӀара Дала дуьйцуш долу хьукам наха лардеш дац цара. Наха лардеш дерг цхьа хӀума ду-кх. Зуда ялочу хенахь мах бо вай, ши теш хӀотто, вали хуьлу, урдо а ло. КхидӀа, и зуда дӀа а йогӀуьйту, хьа а ялайо, кхидӀа и маца йитар, маца долар йолу, муха долар йолу, йитчу хенахь хӀун хила деза, мичахь Ӏан еза, и шадолу хӀумаш вай наха уьш дицдо. И цу хӀуманна терго ца йо. Ша зуда йитинчул тӀаьхьа хьаяло муха мегаш ду? Масала, стага дуьххьара зуда йити. Стаганна шозза хьаяло мегаш ду, вай иза тӀекхаьчча дуьйцур ду Дала мукъалахь. ТӀаккха Дала боху: «وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا». Эцу кепара зуда йитинчул тӀаьхьа цхьа Ӏоза я шозза, цуьнан эцу цӀийнан дена и ву уггар хьакъ, и шена лаахь юха схьаяло, и цуьнан хан кхузза цӀанъялар чекхдалале, боху Дала. «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», иштта царна тӀехь ду иза, боху, цу зударшна тӀехь ду иза Ӏадатехь. «وللرجال عليهن درجة». Ткъа божаршна, божарий лекхар бу, боху Дала, зударшна тӀехь. И бохург хӀун ду аьлча, жоьпаллехь лекха бу уьш. Аьлча уггар хьалха стаг ву жоп луш, шегара жоп алсам деха хьакъ волуш. ХӀунда аьлча стегегахь хьекъал алсам ду, ницкъ алсам бу, кхетам алсам бу зудчухчул а. Зуда гӀалат йолчу меттехь а стаг вац гӀалат вала йиш йолуш. Дала боху хӀинца хӀун меттахь кхидӀа: «الطلاق مرتان», зуда йитар шозза ду, боху Дала. Зуда йитар шозза муха хуьлу? Хийла юха ду вай къомехь хӀумаш. Зуда юьту хьаялайо, юьту хьаялайо, юьту хьаялайо. Пхоьзза зуда йитинарш бу, иттуза йитинарш бу, цуьнах ловзар динарш бу. Масала, 10 шара, 20 шара Ӏаш берш бу, уьш йитуш хьаялош, юьтуш хьаялош, цуьнах ловзар дина баккъалла. Иза мегар долуш хӀума дац, Дала боху: «الطلاق مرتان», зуда йитар шозза ду. И бохург хӀун ду? Масала, стаго зуда йита. Иза кхузза цӀанъели, и цуьнан долар ели. Юха схьаяло лиа цунна, вукхунна схьаяла лиа. ТӀаккха юха дуьххьара ялош санна мах беш, цо и зуда схьаялайо. Юха цхьа хӀума та ца тайна, юха йита цо иза. ТӀаккха юха и кхузза цӀанъели, цуьнан долар ели иза. Юха схьаялийра цо иза. ХӀинца юха кхузза юьтий цо. ТӀаккха кхузза цӀанлур ю, цуьнан долара ер ю, и цуьнан юха схьаяло бакъо яц. И ду иза зуда шозза йитина бохург. Амма вай къомо и шозза кхузза юьту, диъазза юьту, и юха схьа а ялайо, и схьа а йогӀу, и схьа а йоуьйту цуьнга, цуьнан гергарчаьрга. Цуьнах ловзар дина уьш лела, и хьарам ду, хьанал ду, и дола йолу я ца йолу. И лела а ца до. И Делан хьукум дицдина. Аьлча цу доьзалехь лелош долу хьукум дуй, зуда йитар, ялаяр, цуьнца Ӏар, вахар, и цхьаммо дуьйцуш дац. Иза хӀума и Делан хьукум дицдина, дӀатесна иза. И леладеш дац. Цундела нахана тӀе бохам бар, зулам дар, царна цамгарш хилар, царна кхерам хилар, царна тӀом бар бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду? Цара шайн чохь лелош долу хӀума, шайн Ӏар, бахар, дахар, и шадерриге Дала бохучу кепара ца леладар. Дала инзаре даккхий аяташ ма дахкийтинийца и зуда йитар тӀехь. Амма вайнаха и шадолу аяташ дӀатесна, цхьаллиг цхьаъ вац цара бохург деш. Ас хьо йитина дӀайоло. Собар де, Дала хӀоттийна шен хьукум ду цуьнан зуда йитар тӀехь. Хьо зуда йита воллуш валахь, хьуна и ца тахь, аьлларг деш яц иза. Хьашт доцург леладо цо, муьтӀахь яц хьуна иза, хьуна зуда ца хуьлу цуьнах. Дала шен хӀоттийна хьукум ду цуьнан. Хьо цуьнах тӀехвала йиш йоцуш, иштта бен йита луш яц зуда, иштта бен йита бакъо яц аьлла. Амма вай ас хьо йитина, ас хьо хьаялайо, ас хьо йитина, ас хьо хьаялайо, Дела оьгӀазвур ву хьуна иштта. ХӀунда аьлча Делан хьукмаш хьо дӀа а тоьттуш, хьайна луъург лелош ву. Хьайн хьукум даьккхина, ас суна иштта мегаш ду бохуш. И мегар долуш дац вай дуьненан кийрахь. Цундела кхузза и йитча зуда дола йолуш яц. Амма вай кхузза дайта хьаялехьа, бераш ду, хӀун яьнниг ду олий хьаялайо, ша долахь ю бохуш важа а, вай хьалха ма-аллара. Шен долахь зуда ю бохуш хьала а, кхидӀа церан бераш хуьлу, бераш церан къотӀалгӀа дина хуьлуш ду, и шиъ шаьшиъ нахаца лелаш ду, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча йитина йолу зуда кхузза йитинехь дола йолуш яц. И дола маца йолуш ю? И дола йолуш ю, нагахь санна вай цу тӀе кхочур ду, и дола йолуш ю, кхечуьнга и маре яханехь, юха иза, и маре яханарг цуьнца хила а хиллехь, юханехь церан шинан цхьа гӀуллакх ца хилла, цхьаъ ца тайна, хӀокху дуьххьара хӀокхуьнца санна дӀасакъаьстина и шиъ, я и цӀийнда велла цуьнан, я вийна цуьнан. ТӀаккха шаьшшинна лаахь юханехь вовшах кхета йиш ю церан шинан. Амма и хилла а доцуш, кхечуьнга маре яхана а йоцуша, иза дола ер яц. Эцу кепара дола ер яц иза, юха кхуьнга схьаярхьама маре яханехь а дола ер яц иза. Цигахь деш дерг хӀилла ду, и хӀилла чекхдер дац Далла гергахь. Ша кхечанхьа яха а гӀерташ маре яхана иза, амма цигахь маре нис ца делла цӀа йиъна иза. ТӀаккха юханехь вовшах кхета лиъна цаьршинна, тӀаккха схьаялор ю цо шена и лахь, тӀаккха дола ер ю иза. Цундела доцца аьлча, кхузза йитина йолу зуда дола яла йиш йолуш яц, кхечуьнга маре яхалц, ша маре яханарг ша йолчу чу а валлалц, шеца хиллалц. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. Иштта шуна мегар дац шаьш и зуда йитинчу хенахь, шаьш цунна белла болу мах буй, и цуьнах цхьа а хӀума схьаэца урдо шаьш делла долу, и ша дерриге цунна Ӏаддита деза, цуьнгара и схьаэца аьш мегар дац. И схьаэца маца мегаш ду? Масала, зудчо олу ша хьоьга ша йита, аьлча зуда реза яц хьоьца Ӏа. Масала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа асхьаб хилла, Сабит бохуш. И асхьаб-м, Дела реза хуьлийла цунна, ялсамане гӀур ву аьлла, кхаъ баьккхина а ву. Амма цуьнан зуда йиъна-кх Элча волчу тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, шена ца лаьа цуьнца Ӏа, ша йитийта», аьлла, хӀуллакх олу цуьнах. «ТӀаккха хьуна хӀун елла хӀокхо хьо ялочу хенахь?» аьлла. «Беш елла шена», аьлла. Дитташ долуш, стоьман беш хилла цигахь. «ТӀаккха и схьаелла реза юй хьо цунна?» аьлла. ХӀунда аьлча хӀокхо ша йита бохуш хилча, стаго зуда юьтуш хилча, тӀаккха урдо хьан ца доьху, хьан деха бакъо яц. Амма зудчо ша реза яц цунна, ша йита олий, тӀаккха бакъо ю урдо хьан деха. Ша реза ю цунна, цо шена урдо елла йолу и стоьман беш дӀаелла аьлла. И ялсамане кхаъ баьккхина волушшехь, и тагга, и асхьаб Сабит. Ша цуьнга йитийтина тӀаккхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза йитийтина, хӀокхо цунна урдон елла хилла йолу и стоьман беш а юха дӀа а ялийтина. Цу кепара и маца мегаш ду и мах, и урдо хьаэца, нагахь санна зудчо шена хьоьца Ӏа ца лаьа, ша йита алахь. Зудчунна йита а лууш и йитинехь, цо дехар а дина. Вуьшта стаго шена лаа лууш зуда йитинехь, урдо а схьадеха бакъо яц, и хьарам хир ду цунна. ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. Шен и дозанаш ду шуна, боху Дала. Шен и дозанаш ду шуна, зуда йитар тӀехь, ялаяр тӀехь а, мах балар тӀехь а, шен дозанаш ду шуна ша хедийна, хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна, аьлла. Царна ледарло яй, я и мах ца хетий, я и жима хӀума а хетий, уьш Ӏад ма диталаш, шен и дозанаш ма хедаделаш, боху Дала. Уьш хедадаккха вайн Дала тосуш кхерам бу. Нагахь санна аша зуда ялаяр тӀехь, йитар тӀехь, меха тӀехь, и мел жима хӀума хилар, ша хӀара иштта хилийта аьлла, ша хадийна долу хӀуманна тӀехь и дозанаш аша хедадой шен? Хьайн лаам хьала а боккхий, мегар дара иза-м бохуш. Ша шуна кхерам тосуш бу шуна, боху Дала. Дуьнен чохь сий хир дац шу. Эхарт дийнахь Ӏазаб хир ду шу, сий хир дац шу. Иштта кегий хӀумаш дац шуна, боху Дала. И цхьаволчун моьтту ламаз деш хилчхьана, марха кхобуш хилчхьана, Къуръан дагахь хууш хилчхьана, иза чӀогӀа стаг ву, цхьа доьзалехь лелаш долу хӀуманаш, уьш терго ян ца еза. Уьш Делан ахкамаш ду, Делан хьукмаш ду уьш. ХӀорангахь лелаш ду уьш. ХӀора зуда ялош ву, хӀора маре йоьдуш ю, цхьа наггахь воцург. Дукхахьолахь нахана юкъахь лелаш хӀумаш ду уьш. Цундела Дала хедийна дозанаш ду уьш. Юха а тӀаккха олу вай. Уьш хедо, уьш дохо мегар долуш дац. Нагахь санна уьш дохош стаг, зуда а далахь, уьш дуьнен чохь сийсаз хир бу, эхарт дийнахь сийсаз хир бу уьш. Цундела вай дуьненан кийрахь мегар долуш дац Дала хадийна долу доза, цуьнан хьукам дохо. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Ткъа амма ша и тоьхна долу и дозанаш хедош болу нах буй, боху Дала? Зуда йитар тӀехь а, ялор тӀехь а, масала, теш хила веза боху хьоьга. Вай Ӏадатехь данненна а дац йитина йолу зуда кхуза цӀанъяллалц шен чохь юьтуш. Вай Ӏадатехь зуда йитинехь и цӀа яхийта езаш ю. ДӀайоло хьайн да волче, хьайн цӀа дӀагӀо олу. Собар де, и хьоьга йиъна хьан дола яьлла ма ю. ХӀинца хьан зуда ма ю иза. Ахьа и йитарх кхуза цӀанъяллалц хьан долара яьлла ма яц, ахьа муха йогӀуьйту и цӀа? Хьуна мичахула лелар ю хуур ма дац, хьан долахь йолуш кхечанхьа шо лелаш ма ю иза. Хьан долара иза кхуза цӀанъеллачул тӀаьхьа бен йолуш ма яц, хӀинца хьан зуда ма ю и. Ахьа муха йогӀуьйту и дӀа? И хӀума вайгахь да дац. И хӀума вайна хьоьхуш вац цхьа. Я и хоьттуш вац цхьа. Иза хила ца дезаш санна тӀап аьлла дайана ду иза. Цундела и дицдар бахьана долуш а тӀедатам бу къоманна Ӏазаб, сийсазалла. ХӀунда аьлча башхо ма яц иза, ахь ша долу шарӀ дӀатеттичи, я цу шарӀах долу цхьа хьукам дӀатеттичи, и шиъ цхьа хӀума ду Далла гергахь. Ша долу шарӀ дӀататтар, я цу шарӀах долу цхьа хьукам дӀататтар, Далла гергахь иза шиъ керста ву. ХӀоккхул хӀара бусалба, хӀоккхул хӀара керста хуьлуш дац. Ша долу шарӀ дӀатеттинарг керста ву, шарӀах цхьа хьукам дӀатеттинарг керста ву. Цхьаъ дӀататта мегар ду аьлла дац цхьанхьа. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Амма нагахь санна цо и кхузза йиттинехь, боху Дала кхидӀа, цунна мегар дац иза юханехьа схьаяло, кхечо и ялаяллалц, вай хӀинца дийцина. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. Амма юханехьа юха шозлагӀа ша яханчо йитахь, я и яханиг лахь, вай ма-аллара, тӀаккха цаьршинна хӀумма дац, боху Дала, шаьшшинна лаахь юханехьа вовшахкхета. Юха боху Дала: وتلك حدود الله. И шен дозанаш ду шуна, боху, и АллахӀан дозанаш ду шуна. يبينها, ша шуна билгалдохуш, аша уьш доха ца дан. لقوم يعلمون, хууш долчу къоман. Нагахь санна аша уьш дохадой шен, шуна сийсазалла йогӀур ю шуна дуьненахь, эхарт дийнахь. Ша зуда йитча, иза Ӏан езаш ю, цӀа Ӏан безаш, масала, жимах ерг, масала, ша цӀий догӀуш йоцуш йолу зуда йитинехь, цуьнан Ӏиддат яц, собар дан дезаш. Эцу кепара цӀий сецна йолу зуда йоккха стаг, цуьнан Ӏиддат яц, собар дан дезаш. Нагахь санна доьзалхо чохь йолуш йолу зуда йитинехь, цуьнан хан ю и доьзалхо вина яллалц. Доьзалхо винчул тӀаьхьа цуьнан хан чекхъели аьлча, ша доьзалхо винчул тӀаьхьа шен лаахь маре яха йиш йолуш ю, доьзалхо чохь йолуш йитина йолу зуда. Эцу кепара юха мах беш хьаяло езаш йолу зуда милаг ю аьлча, нагахь санна йитинчул тӀаьхьа кхузза цӀанъелла йолу зуда юханехь мах беш хьаяло еза ша схьаялочу хенахь. Шена схьаяло лаахь, вукхунна схьаялахь. ШолгӀаниг а къедо йитина йолу зуда, иза юханехь мах беш схьаяло еза, шена юханехь и схьаяло лаахь. Масала, зудчо дӀакхайкхар а дина, къеде ша йитийта аьлла. Иза къедо и шиъ дӀасакъастий, тӀаккха цул тӀаьхьа вовшах кхеда лиира цаьршинна хӀетте а, тӀаккха юханехь мах беш вовшах кхетар ду и шиъ. Аса ма-аллара, вай Ӏадатехь муха ду, цхьа оцу зуда дола яллехь, юха цо и йитча, аса хьо йитина аьлла цӀа яхийтича, и зуда шо даьлчи, тӀаккха юкъахь бераш делахь, бераш ду хьаялий олий, цара цхьа воккханиг вогӀийти, и зуда схьаялайо. Амма и ялош хилча, хьалха санна мах беш хьаялийна хила езаш ю иза. Шиъ теш волуш, вали волуш. Нагахь санна иштта а доцуш, кхечу кепара лелий, уьш нахаца лелаш хуьлу, кхидӀа церан доьзалхо хилахь, уьш къотӀалгӀа бина хуьлу. И Делан ахкамаш цкъачунна вай уьш лардеш дац, вайна уьш хууш дац. Зуда йитча мел Ӏан ян еза ца хаьа. ХӀинца зударшкахь хатталахь, я божаршкахь хаттахь, йитина йолу зуда мича Ӏан еза, мичахь Ӏан еза, мел Ӏан еза. Цу зудчуьнга а хатта, цу стеге а хатта. Царна хууш дац. ХӀунда? Хоьттуш цхьа а вац, дуьйцуш цхьа а вац. И хаа ца дезаш санна, и хила ца дезаш санна хӀума ду. АллахӀ Дала шен некъа тӀехь нисдойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.